بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай мархан жайна дийцина девлира вай, цул тӀаьхьа Лайлатул-Къадр а йийцира вай, тахана иӀтикаф дийца дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Ша мархи жайна чу догӀуш ду и иӀтикаф, хӀунда аьлча иӀтикаф мархи баттахь хуьлуш ду. ИӀтикаф мархи баттахь хуьлуш ду, вайна карадо, хӀора жайнан тӀехьа а, фикъхӀ жайнан тӀехьа а, и иӀтикаф, и Лайлатул-Къадр дийцар а мархан жайна чу хьадогӀуш ду. Мархан жайна чу хьадогӀуш ду, хӀунда аьлча цуьнан юкъаметтиг ю цигахь. Юкъаметтиг ю марханний иӀтикафанний юкъахь. ХӀунда аьлча дукхах болу Ӏеламнаха ма-аллара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф а мархи баттахь бен даш ца хилла. ИӀтикаф а мархи баттахь бен даш ца хилла, тӀаккха мархан царна шеко йоцуш доьзна ду иза, хӀунда аьлча мархи баттахь хуьлуш Лайлатул-Къадр ю, и Лайлатул-Къадр лохуш даш хилла ду и иӀтикаф. И даша иӀтикаф бохург хӀун ду вай аьлча, иӀтикаф Ӏарбо дош ду иза, иӀтакафа, яӀтакифу, цу тӀера хьадаьлла ду иза, иза цхьа хӀуманна тӀе а вахана, цу тӀехь хан яккхар ду. Муьлххачу хӀуманна тӀе а вахана, масалан, Дала Къуръан чу «يعكفون على أصنام لهم» аьлла, и шайн жӀарашна тӀе а бахана цига тӀехь шайн Ӏибадат деш цу тӀехь Ӏаш бу уьш аьлла. Иза хан йоккхуш бу уьш бохург ду, иза цу тӀе а гӀуьртина, цу тӀехь хан йоккхуш бохург, и Ӏакафа глагол цу тӀера хьаяьлла ю. Амма вай шарӀангахьа иӀтакафа, иӀтикаф бохург, иза а маьждиг чохь хан яккхар ду, маьждиг чохь хан яккхар ду, шен сифат долуша, ша шен сифат долуш волу саго шен сифатехь Ӏибадат дар ду иза. Цхьа сифата, цхьа шен леррина сифатехь Ӏибадат дар ду иза. ХӀунда аьлча иза мича-мичахь даш дац, хьан-хьанна даш дац, тӀаккха муха-муха даш дац иза. И иӀтикаф шен сифат ду, шен меттиг ю, шен хан ю. И тӀаккха, амма Ӏеламнехан хилла барт бу иза, иза долуш ду аьлла. ИӀтикаф вай дин чохь долуш ду, и Ӏеламнехан барт бу иза суннат ду аьлла. Мустахьаб, суннат ду аьлла, Ӏеламнехан барт бу цу тӀехь хилла. ТӀаккха Ибнул Къаййимса дуккха дуьйцу иӀтикафаца болуш болу пайда а, и иӀтикафо дог меттадаладо боху цо. Дог меттадаладо, дуьне дицдалийта цо хьуна. И аслунгахь иӀтикаф хӀун дан дина ду? Ахь хӀун до, вай хӀинца лору санна иӀтикаф дац шуна, иӀтикаф хила ма дезара иӀтикаф. ХӀинца лору шайн телефонаш массо а ийза чу а боьлхий, цига чохь къамелаш деш, доттагӀаллаш дӀатуьйсуш, там чайнаш моьлуш, иза ду хӀинца лору иӀтикаф. Хьалло иӀтикаф муха ду, Делан Элчано Бухари, Муслим чохь ма дарий, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен иӀтикаф чу ваха Ӏуьйре тӀе ма кхаьччахьа, цо дӀатоха шен палатка олуш хилла. ДӀатоха шен палатка маьждиг чохь. И палатка дӀа а тухий, цу чу воьдуш хилла, всё, вац иза. Цу чохь шен Ӏибадат деш Ӏаш хилла иза, доьӀанаш деш, ламазаш деш, Къуръан доьшуш, и иштта хан йоккхуш хилла цо. И тӀаккха хӀинца иза аьтту балехь Ӏеламнаха, хӀинца иза дар дика ду олу палатка тухар, масалан. И, масалан, цхьадолу маьждиг чохьа, Мисрахь цигахь дуьхьал кхета уьш, иштта чу чохь турбанаш тосий цара, иштта цхьа отделенеш йо цара, муха цхьа душевойш санна, иштта цхьа кабинкаш санна хӀуманаш до цара, и гӀас цари дӀа а къовлий, уьш цу юкъа дӀа къайлабовлу, масалан, нах. И палаткаш гӀоттош меттигаш хилла-м хилла, но цу новкъарло йо маьждиг чохь. Нах дукха бу хӀинца хьалха, иштта нах дукха ца хилла, тӀехьа ши палатка а тоьхна, цу чу а вахана Ӏийш хилла хьалха. Амма хӀинца ахь палатка тоьхча цара, палатка царна араваккха мега маьждиг чу. И тӀаккха, и цундела и палатка тухар-м иштта обязательно дац иза. И дӀа къайлавар обязательно дац, просто Ӏибадат дар ду цигахь, дуьненах бух тухар ду. Вайн дезарг хӀун ду? И хьо шарахьа гӀелвелла дуьнено дӀаийзина, схьаийзина, и АллахӀан и итт де дӀало ахь. Оцу итт дийнахьа уггар еза буьйса ю хаьа хьуна кху дуьнен тӀехь, цундела и АллахӀан и итт де дӀадерзадо ахь хьайа, и оха дуьненах бух туху ахь. Хьалхара дерг хьайн зудчух бух туху ахь, цуьнца царна хӀума дийца а ца дуьйцу ахь, цуьнца царна хаза къамелаш а ца до ахьа, цуьнца царна вижа илла-билла а ца вижа хьо. Дала: «ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد», аьлла Дала Къуръан чохьа, и цаьрца, цараха зудчух дӀа ма кхийтийла шу шаьш маьждиг чохь иӀтикафехь болуш. И Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. И тӀаккха и маьждиг чуьра ара волуш вац иза, маьждиг чуьра ара волуш вац иза, шен хьашт хилчий бен. Маьждиг чуьра ара волуш вац иза, маьждиг чохь хан яккха езаш ву иза. И тӀаккха иза маьждиг чуьра ара вала бакъо яц цунна, зудчух кхета бакъо яц цунна, дуьненца царна букъ тоха беза цо, пайда боцу къамелаш дан бакъо яц цунна. И цо деш дерг хӀун ду? ЖамаӀатехь вовшах кхетахь или зикр деш жамаӀатехь вовшах кхета иза оцу маьждиг чохь. ТӀаккха я Къуръан доьшуш жамаӀатехь, я ламаз латтош жамаӀатехь, оцу маьждиг чохь ша волуш йолу жамаӀат юй. Цу чохь иштта вовшах кхета иза, къамелаш дан, чайнаш меле вовшах кхеташ вац иза, шен хьашт хилчий бен. Шен хьашт хилчий бен вовшах кхеташ вац иза, и шен Ӏибадат деш ву иза маьждиг чохь. Иштта хила дезаш ду иӀтикаф. И АллахӀ реза ван а, дуьненах бух тоха а вахана ма вай и цу чу, цу чу а вахана, цу чохь эрна хан ца яьккхича, шен иза, цу чохь деш дерг арахь далур ду цу хӀинцалорчеран иӀтикафе хьаьжча. И цундела иӀтикаф хила ма дезара хила дезаш ду. И тӀаккха, И иӀтикаф вай ма-аллара, мархи баттаца доьзна ду, цундела мархи бутт чохь хьадалийна ду иза Ӏелимаш наха. Амма и цхьаболла маликичи, хьанафичи иӀтикафан марх хилчий бен дан йиш яц аьлла условие хӀоттийна цара. Марх хилчий бен дан йиш яц аьлла. Марха а доцуш иӀтикаф дан йиш яц аьлла цара. Иза а, Аллаху аӀлам, далил дезаш хӀума ду. И тӀаккха дукхахболу Ӏелим наха боху, Делан Элчангара хьадис деана, цо шаввалехь иӀтикаф динера аьлла. Шаввалехь иӀтикаф динера, цунна марха а дацара аьлла. И тӀаккха вайн билгал долу иӀтикаф муьлххачу хенахь дан йиш йолуш хилар. ИӀтикафа муьлххачу хенахь дан йиш ю иза, амма цунна дукхах долуш долу Делан Элчангара деанарг иза мархи баттахь даш хилла аьлла цо дитина а дац иза. Цо цхьа а мархи бутт битина а бац иӀтикаф ца деш, Делан Элчано ша цӀахь мел ву. Ткъа дуьххьара долу хьадис а хӀокху иӀтикаф чохь догӀуш долу 203-гӀа долу хьадис дуьйра, Ӏайшатигара деана, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله سبحانه وتعالى. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф дора бах тӀаьхьара иттачу буьйсанна, тӀаьхьара 10 буьйсанна а, массо а хенахь иӀтикаф дора бах цо Дала ша дӀаэццалц. Дала ша дӀаэццалца иӀтикаф деш чекхваьлла боху цо иза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم اعتكف أزواجه من بعده. И билгал доккху цо, и Делан Элчан ца хиллий и хьукм. Цул тӀаьхьа Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа шаьш иӀтикаф деш чекхбевлира бах кхо. Ӏайшата а дуьйцуш, шаьш а дора иӀтикаф Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха кхузахь вай хӀун билгал долу? Зудчо иӀтикаф дан мегаш хилар билгал долу вай? ШолгӀа делахь, и Делан Элчан шена и хьукм ца хилар билгал долу. Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цунна накъосташа дина ду и хьукм. ТӀаккха цу тӀехь сецца дац иза, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа сецца дац иӀтикаф, хир долуш ду, хилла а ду. И тӀаккха цунна хьукма цхьаболчара аьлла иза мансух ду аьлла. Делан Элчан шена хилла ду иза, дӀаваьллачул тӀаьхьа дац иӀтикаф аьлла. Цхьаболчара аьлла, цундела окху хьадисо билгал доккху вайна иӀтикаф дӀадаьлла ца хилар. ХӀунда аьлча Ӏайшату, радияллаху Ӏанха, шаьш а дора бах Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа иӀтикаф. Цул тӀаьхьа хӀинца иӀтикаф деш ду зударша, амма вай хӀинца вай ма хаара, межигаш отделённый ду, отдельно ду, цу чохь боьрша нах гуш бац, и тӀаккха цигахьа уьш цхьаьна ца хилчхьана, цигахь фитан ца хилчхьана галдаьлла хӀума дац, зуда а, ша мукъа елахь иӀтикаф шена лаахь, шен цӀийндеца дан йиш йолуш, цӀийнда боьрша нахана юкъахь хир ву ша, зударшна юкъахь хир ю. ТӀаккха юха Муслиманна, окху риваятан, Муслим риваятана, окху хьадисана а, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان, Делан Элчано хӀора мархи баттахь иӀтикаф дора аьлла, и окхузахь деана долу Муслим чохь еана риваятгахь олу: فإذا صلى الغداة, Ӏуьйра ламаз ма диннехьа, шен иӀтикаф чу воьдура иза олий. То есть муха хуьлу вай иза? ХӀинца тахана 20 марха дӀаделарий? 20 марха дӀаделарий тахана? 19 марха дӀа ма даьллехьа, 20 буьйса хилла, Ӏуьйра ламаз ма диннехь чу воьдуш хилла иза. Ӏуьйра ламаз ма диннехьа чу воьдуш хилла иза, 21 ночь тӀекхачале, иӀтикаф чу воьдуш хилла иза. Иза окху Муслим чохь еана риваятгахь ду. Иштта Делан Элчангара билгал долу вайна, иза а цо массо а хенахь лелош хилла суннат ду, чӀагӀдина суннат ду, и иӀтикаф дика Ӏибадат ду, Аллахьан герга валош, Аллахьана а шен лайшна юкъахьа Ӏалакъат галъяьллехьа, царна юкъаметтиг галъяьллехь, и юкъаметтиг меттаялош Ӏибадат ду иза. Меттаялош Ӏибадат ду иза, ийман чӀагӀло цигахьа, Ӏибадат до ахьа, дуьненан букъ туху, дуьненах жима садоӀа деза наггахь. И дуьненах садоӀуш вайн Дала делла итт ду иза. Хьайн чу а воьдий, цу чуьра ара волуш вац хьо, цхьа а болх бац, цхьа а хӀума а яц, цу чохь Ӏаш ву хьо, межи чохь. И цӀено ду хьуна, дӀавижар ду хьан, гӀаттар ду хьан цу чохь, Ӏибадат деш хьайн цу чохь Ӏа хьо, цундела а боккха пайда болуш Ӏибадат ду иза, аьтту хилча дан дезаш иӀтикаф ду. ТӀаккха и дан вайн билгал ма-даллара, тӀаьххьара 10 дийнахьа чӀагӀдина сецца ду и иӀтикаф, тӀаьххьара 10 дийнахь. Мархи баттахь тӀаьххьара 10 дийнахьа сецца ду иза, иза мансуха а дац, дӀадехкан дац, и Ӏибадат долуш ду иза, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа а хир долуш ду. И тӀаккха и иӀтикаф чу воьдучу зама, элира вай, Ӏуьйра ламаз дина зама ю. И тӀаккха и шен аьтту балехьа, и ша дӀакъасточу, наха дӀакъастош, и цхьа хӀума хӀоттор ю цо, палатка хуьлийла иза, цхьа кабинка хуьлийла иза, шен аьтту бега дийр ду цо. И тӀаккха и дегӀан лаамашха полностью дӀакъаьстар ву иза, дуьненан белхаша дӀакъаьстар ву, телефонаш Ӏадуьтур ю цо, зуда Ӏадуьтур ю цо, оцу цунах ца хьакхалаш, цуьнан царний къамелаш ца даш, оцу зудчун царний. И тӀаккха нах Ӏадбуьтур бу цо пайдан тӀехь доцург. Урок елахь межи чохь, масалан, иӀтикаф доьшуш долуш, уроке ваха йиш ю, зикр дан йиш ю, масалан, цхьаьний зикр даш балехь, Къуръан деша йиш ю, иштта меттигахьа юкъаметтиг лело йиш ю цунна наха царний. И тӀаккха вай ма-аллара, междиг хила дезаш ду шуна иӀтикаф даш меттиг. Шен чохь иӀтикаф дац шуна. Межиг ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «وأنتم عاكفون في المساجد», аьлла, иӀтикаф шайн межиг чохь шу деш болуш зудчух ма кхета аьлла. И цундела дукхахболу Ӏеламчу наха хӀоттийна условие ю, иза а межиг чохь хила дезаш ду аьлла, жамаӀат гӀуттуш йолу межиг дуй, ламазан чоь а йоцуш, рузба ламаз гӀуттуш йолу межиг дуй, доккха межиг. Цу чохь хьан аравала хьашт хир доцуш долу межиг ду иза. Цу чохь а межиг, жамаӀат ламаз хир ду, цу чохь жумӀат ламаз хир ду, цу чохь аравала хьан цхьа а хьашт хир дац, и иштта межиг чохь хила дезаш ду иӀтикафа. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.